Dirta ko law nan ṭhutnak zong a sau i nan tha zong ba sual lai. Cucaah cun tlawmpal te van dir ta ko rih u law kan dir chungah tette pakhat te van khan ta ka duhmi a um i cu tette khan chung te cu zaangfahnak tein Bawipa ṭihzah bu te he rak ka dir piak ko timi kha Jesuh min in sawm ka van in duhmi hna si. I kan hnu kan hnu lei kan hnu zarh a luancia zarh hnih ah khan ka thinlung hi buai tuk ka lungre thei ngai. Zei ruangah ti ahcun cu ka lungre a theihnak cu Bawipa nih hin a ka theihpiak ko, Bawipa hi a um hrimhrim ko ti ka thinlung ah a um i a hung lut tuk i Bawipa nih kan umpi ko a ka ti. I kan nu nih a timi cu ah kan darling ti darling au zong hin ningzah ding si ti lo i darling a zei si hmanh ah na tahrol hi an chia tuk cang hlan lio na, na, na bawng bi an si le a zei si hmanh ah shopping ah kal i si law na duhmi te nai thim la i cucu kan cawk piak lai e a ka ti. Khua ka ruat i ah darling hmanh nih cu tluk i hnasiat a si si ah ka duh lo ti kha a phung hrim hrim si lo ka ti. A si ahcun kal ko i si ca ka ti kan kal. Cu in kal ahcun thil cu kan hei zoh i kan hei kan hei zoh la chung cun kan hei um le ka vai test hite hi ṭha hnga maw ka ti ka hei piah. Na duhmi te kha si ko seh ei ti. Kha kha thil cu ka vai thleng le a karlak ah aw ka phaisa bawm kha cuka chungah a tlak ka thei ti lo dawr chungah fitting ka va tuahnak zei lo ah khan ka phaisa bawm cu tla a um ko rua ka ti ka zal kai tong khoika zawn i ka chiah zong ka hngal ti lo kan inn i ka thlok dih khoika zawn ka chiah a umnak le ka thloknak a vai hlat ning cu dawr chung anih cu rak um ziar kei ka kawlnak cu kan inn chung si ve. Ka lungre theih ning ka lungre theih ning cu sihmanhsehlaw kan nu sin ka timi cu a herh caan te ah hong chuak te ko lai ti. Cucu zeitin na si tiah cun sianginn le nau ka donnak hna hin iang iang hna hi lampi hna ka thlau thlau lo ti ka thlau sual maw timi hna hi ka, ka hal. Kan nu nih khan hei hal tawn le darling nih hei hal i ah ka thei lo tuk ko hei ti tawn ko ruai te chim cu hei ka chim ti lo. Le sihmanhsehlaw a caan a cu cang tin nau don i kal lai ding ah khan cun driving license hau a chungah thilri vialte cu an a um ti lo. Pakhat khat tong sual ning le zeitin le kan um lai ka ti. Nihnih nithum hong rauh khin kan inn ah phaisa bawm te cu van i put la hong yam ah le thil ka cawknak dawr an a zuartu nu nih ah dawr ah na phaisa bawm na na thlau i hi nangmah ta si maw ti la chung ka kan van kau kan van zo i keimah ta si ko keimah ta rak si. Phaisa tlawmpal ka sanmi nak a tling ngam tling lo tiah ka hei ka hei zoh pah i a tling ko. Kha cang khan cu a caan te ah Bawipa nih hin minung kan herhnak hi Bawipa sin i thla kan cam ko le Bawipa sin kan naih ko ahcun Bawipa nih hin a kan umpi zungzal ko ti hi tuzing caan ah tette khan ka duhmi si. Le cu caah cun kha vial kha si rih seh law nan ṭhu kho. I cuti ka thinlung ka lungretheihnak vialte Bawipa nih a van a van ka phaisa bawm cu a van ka pek tikah ka thinlung vialte dai cu karlak ahcun khoika dah ka va kal manh ti hoi ahcun ka hmuh hlan deuh te cun Vic Road ah ka va tek cu. Vic Road ah khan renew ka va tuah ka va tuah i ka kha sihmanhsehlaw kaat ka van hmuh hna khan cun ka zeihmanh poi ti lo. Bawipa kai lawm ti dah lo kha chim ding dang ka nei ti lo. Cu hlan hrawng i a thil ka van thla hrawng ka van kawl hrawng ahcun kan nu hmai ka hei khah ve lo ning. Zeitikhin lah a ti hnga timi khi van nanmah te nih khin van ruat law. Nu nan si le nan hmur sau pah ko le. Sihmanhsehlaw kaa khat hmanh kan holh lo pa cu. Cucaah cun Pathian hin a kan dawt khun ko rua ka ti. Khakha ruat cio u. Cucaah cun Pathian sinah i lawmh le Pathian sin in hnangam te i zei thil kan ton paoh ah amen ti kho ding dirhmun ah khan dir ko hna u si ti kha sawm ka van in duhmi hna si. Le Pathian sinah kan i lawm ti dah pin lo kha cu tette khaan awk ding kha cu kha vial kha si seh law tuin caan ah Chim ka duhmi thawngṭha bia kan van rel ta lai i Matthai 11 chung bia ka si lai i a hme paruk. Keimah kongah lungawṭawm lo tein a ummi caah cun zeitluk in dah lunglawmh awk a si. Lungawṭawm lo tein a ummi cu lung, zeitluk in dah lunglawmh awk a va si tiah Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Minung hi kan nunnak ah hin Lungawṭawm a neimi lawngte kan si. Awṭawmnak kan nei dih. Ka ti hnga maw, ka tuah hnga maw, asiloah ti kha kan nei la lo timi hi ka nei hrimhrim lo, lungawṭawmnak pakhat hmanh ka nei lo timi hi kan um hrimhrim lai lo. Cu lungawṭawmnak cu Pathian nih a kan hmuh dih cikcekmi thil a si caah lungawṭawm lo tein a ummi cu a ti. Cuka zawn ah zeitindah chim ka duh ti ahcun lung ai awṭawm ve mi hi an um ve. Bible chung zong an tampi an um. Jesuh hi Capernaum khua lei ah thawngṭha a chim, a chim i cu a chimnak ahcun Jesuh nih mitcaw hna kha khua a hmuhter hna. Kebei hna a beimi hna kha a kalter hna. Hna a chetmi hna kha a theihter hna. Thinghmui hma vialte kha a damter hna. Ti thawng kha Johan nih a rak theih ve. Johan nih thong chung a um lio khan a rak, a rak theih ve. A theih tikah khan, aw, Messiah an timi a si hnga maw tiah lungawṭawm in a um. Atu i a rami hi Messiah maw si hnga? Asiloah a neh hnu i a ra dingmi hi dah a si hnga timi hi Johan a thinlung chungah a um, a um ve tikah umtu hngal loin a um ve. Sihmanhsehlaw a zultu hna pahnih kha a auh hna i cu ahcun kha va kal u law Jesuh kha bia va hal u ti hna. Jesuh kha bia va hal u. A ti hna i minung pahnih cu therthler an va kal i Jesuh Jesuh cu bia an va hal. Bia an va hal i Bawipa, a ra lai an timi Messiah hin na si maw? Atu i nangmah hin na si maw? Asiloah midang dah kan hngah rih hna lai? An ti. Cucu Johan nih a kan thlah hnawhchan cu a si tiah Jesuh cu an chim. Jesuh nih cun a lehmi hna cu zeidah a si? Kha va kal u law va kir u law cucu va chim ko u. Mitcaw nih khua an hmu ee ti. Kebei an kal kho ee. Thinghmui hma an dam ee. Miphar an dam ee. Kebei an kal kho ee. Kezeng pawl an dam ee. Kutzeng pawl an dam ee ti. Mithi an tho ee. Cu thawngpang cu va kal u law va kir u law Johan cu va chim ko u tiah Jesuh nih a ti hna. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Jesuh nih a cahmi hna cu hihin mizei ka si ka hngal ko cang seh ti khi a chim duhmi si. Cu tikah Jesuh nih a nolhmi cu keimah kong ah hin aw lungawṭawm lo te i a ummi hna cu zeitluk in dah lunglawmh awk a si tiah a ti. Jesuh kong ah hin lungawṭawm in kan um maw? Nihin ni ah kan nunnak hi ṭha tein check hmanh u sih. Minung kan nunnak hi tlangkai liomi bantuk kan si ee ti. Cu tlangkaimi cu zeidah an si ti ahcun a cheu cu a hram ah tlangkai ding kan i tim hna i a a a helham hrawng ah khin a zeimaw caan cun kan i din kan dinh tak tawn tlangkai huam loin. A cheukhat cu an kai ko nain a canceo an phanh hrawng ah a par an phan kho ti lo. Minung hi kan nunnak zungzal nunnak kan va kainak hnga ding caah hin a zeimaw caan ahcun thihnak, lungretheihnak, harsatnak a phunphun kan tong i tlang kan chuah hlan ah hin lungretheihnak hi a phunphun hi kan, kan tong tawn. Kan nunnak ah hin tlangpar phanh ding hi kan i tim cio ko lo maw? Na kalnak lamtluan ah tlangpar phanh nai tim ko lo maw? Jesuh Khrih kan zumhnak ah hin zungzal nunnak co awkah kal ai tim dihmi kan si ko lo maw? In hal hna ning law tuzing caan ah zei ruang ah dah biakinn ah hin na rat? Zei zei ruang ah dah a si ti in ti hna usih law zungzal nunnak hmuh duh ruangah nan ti cio ko lai. Cu zungzal nunnak hmuh duh ruangah Pathian kan thangṭhat. Zungzal a hmunmi ram ah kan luh khawh nakhnga ding caah na tha a ba. Zungzal nunnak hmuh khawh nakhnga ding caah a zeimaw caan ah na mitthli tla, na ngaihchia, na lungre thei. Cu vialte cu Jesuh nih lam le biatak le nunnak cu keimah lawng keimah hi ka si ee ti. Lamdang kan nei hlei lo. Jesuh lam te zul ko hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Nan i hmu ku rua. Kei cu kan ti ṭheo rih hna la. Nu i amen nan van pek ah hin pa pawl le tha tho ve cu. Amen van pek huaha lo cun na tu ka chim kha ruat hmanh u kan timi hna kha. Tette ka khan lio ruat hmanh u kan timi hna kha. Ka phaisa bawm tlau, tlau lio ahcun nu pawl kha ka timi cu zeidah a si hnga te pa lawng te santlaih lo le zei lo lawng te le a zei paoh i sil nal dih pawl nan hmang cu sihmanhsehlaw lunglawm tein ai kan kawl ahcun kan hmuh ko la dawh Bawipa um ko cu ti na van ti ching ah kan cun nan cal hi a muai bak i muai ding nan si ko. Khati ti lo i tam ta hlok bak in nan um ve ko ah khan cun a zeiti tiok hlei hlah va ṭha. Bawipa nih khua khang ko seh. Cucaah cun Pathian bia kan chim lio zong ah hin amen nan van kan pek an kan tha tho ngai cu kan ni le bang cu kan upa cang hi pu dote kan ni pawl hna cu amen nan van kan pek ah hin kan nunnak hi second pakhat a ṭhang kai. Cu bantuk dirhmun ah a dirmi kan si cang le sihmanhsehlaw kan hei chim duhmi cu Pathian bia cu a tar kho lo. Pathian bia cu a tar kho lomi si. Kan chuah hlan ni um cang in nihin ni tiang kan tefa chan chin tiang khi a um ding khi si. Vawlei caan a dongh tiang. Cucaah cun nihin kan nunnak hi ṭha tein ruat hmanh usih. Caan karlak ah kan um cang. Caan chia kan ka theih bal lomi nih tu zan zan ah tarin pakhat ka ngai le ka ngaihmi cu zei thla si ti ahcun khi acid mu an ti. Cucu atu ah hin a sur e an ti. Zei ruangah vawleicung kong cu keimah nak nan theih deuh i pakhat te van van chim ta ka duhmi cu Israel le American le Iran an i kahnak ah Iran khuachung i a um a ummi cu meikhu lawng a si cang i acid lawng te si e ti si. Thli a hran zongah acid a hrang chih e ti. Zei ruangah a dat dat ai piu mi kha a hmaan ti lo i acid lawngte in ruah a sur e an ti. Cu a surmi a surmi nih cun thlai hna an cinmi vialte kha acid lawngte khan nih khan a khuh dih cang ti si. Minung nunnak hi zeidah a lawh? Cu ahcun tuak ko hmanh u. Zinan man le a har tuk cang, mui lak bak ah um si cang. Hika tiang hmanh ni zinan man hong kai ciammam ka he va va kan tum yo. Nu pawl nan i ceih ciam dingmi cu dat sim man a kai tuk ei ti lengmang si. Motor zong hi din tawm deuh in ni tawm deuh in mawng suimilam tawm deuh in mawng ti hi sikan nan kan chiah piak te ko la ka zumh. Da siman kai ngai cu takin. Cucu acid mu cu a sur ca ruah bantukin a sur cang i timi ka theih tikah hin ka thinlung ah duk ti a hongmi cu zeidah a si tiah cun kan theih bal lomi kan theih cang. Kan chuahka tein acid mu sur ti hi ka theih bal lo bakmi. Cucu atu ah Middle East a si le pai an ti ko le cu hrawng cu zeidah an si Middle East hika ram he kan atu lam nai tete kan umnak hmun kam tete an si cang i cu pin acid i a ruah a sur ṭhan a si si ahcun an ti rili chung nga vialte hi an thi dih lai e. Khua cucu ka van ruah cang ahcun a celh bak hi ka celh lo. Anmah lawng kan si lai si hlah. Rili kam ah a um ciami India damu damu deya zong bom in an kah cang i cu bom an kah bu an kahmi cu Kawlram kam tete le Australia ka hrawng tiang zong hi a phan khomi thil ah a cang khomi thil an si cang. Cucaah cun vawlei hi a dai hrimhrim ti lo. Vawlei khua ruah ahcun lungretheihnak lawngte hi a si. Cucaah cun kan khuaruah vansan auhnak karlak te hin Jesuh lam hi zul ko hna usih law lung awṭawm lo tein Jesuh Khrih hi thangṭhat zungzal ko hna usih. Thangṭhat ding dang pakhat na kan nei lo. Pakhat na van chim ta ka duhmi cu Johan kuat khat a ngan paruk chung bia te kha mi ṭhalo pa hi vawlei hi mi ṭhalo pa kut tangah a um. Mi ṭhalo pa kut tangah a um. Sihmanhsehlaw kannih cu ti Pathian fa kan si caah a ti. Pathian taktak kha kan hngalh e ti. Pathian taktak a simi cu Khrih Jesuh Khrih chungah khan a um. Amah cu Pathian taktak kha a si a ti. Pathian deu kha va hrial ko hna u law Pathian hi a deu zong an rak um tinak si. Cu Pathian deu cu nihin ni ah an tuar cuahmah ve ko. Pathian taktak a simi Israel nih tam tuk in Iran a phomh cang caah nihin cu khuaci an mui ve. Nain a dongh tiangin thazaang kan ṭang lai an ti ve caah hi vawlei cungah ralpi a tho kho lai lo timi hi ruah awk lo a ṭha lo. Hi kan nunnak caan tawite chungah hin aw Khrih nih lam le biatak le nunnak ka si a timi lam chung te ah na zulh ko a si si ahcun Jesuh cu na ton ko lai. Cu lam te cun na kal ko ahcun na ton ko lai. Ka thinlung ah hong chuak ngai mi cu Jesuh ton hi olte ah hin kan, kan ruah men lai ti ka ruat. Biakinn chung i kan hong ṭhut i thla kan cam ve ko kan van ti ahhin Jesuh hi kan ton khawh men lai ti zong kan i ruat men lai. Sihmanhsehlaw Jesuh tonnak hnga ding caah hin thil tampi a um rih. Hi kong ka van ruah ah mirum tlangval pa pakhat pa kong te hi kan van chim ta lai i amah hi Farasi mi mifim mirum taktak mi a si. A phak zong phak kar pah ve timi ka ruahmi cu a thinlung chungah hin zeidah a ruah ve hnga? Mirum a si. Zeidah vawlei chawva nih ruah awk a um? Kan nih cu kan sifak le vawlei chawva ruah lo awk kan ṭha lo. Kan hei ruat ve ko. Anih ca cun vawlei hi a caah hin zeihmanh chambaunak zeihmanh a nei ti lo. Bible nih a rum a ti ahcun tancuai ṭhe cu si hrimhrim lai. Vawlei ah a herhmi um lo. Sihmanhsehlaw a thinlung chung te hin zeidah a um kan ti si si ahcun lung awṭawmnak a nei. Lung awṭawmnak a nei. Cu lung awṭawmnak cu zeidah a si ti ahcun vancung pennak vanram kai hi zeitik khin dah a si hnga? Vancung pen eh, vancung pennak an ti ca. Hi tlangval pa nih hin a nunnak ahhin thil pakhat hong ummi cu lungawṭawmnak te a van neihmi cu vancung pennak chung luh khawhnak hnga ding ca Pathian sin i kal khawhnak hnga ding ca ti hi a thinlung a um. Nihin zumtu hna kanmah zong hi nichiar te biakinn ah kan ra nichiar te kan ṭhu kan to kan dir kan kal kanmah duhher cio paoh kan kal sihmanhsehlaw nihin ni ah kan nunnak hi nang lung awṭawmnak zeital na nei maw? Thi ning law khoika dah ka kal hnga timi thinlung hna hi kan ruat pah maw? Lung awṭawmnak cu kan nei hrimhrim cio lai ti hi ka ruat. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun lung awṭawm lo tein a ummi keimah a ka zummi cu tinak ka si ko. A ka zummi cu zungzal nunnak an co lai ti khi si ko. A tawinak kan chim ahcun. Cucaah cun mirum tlangval pa zong nih cun Jesuh cu a ton i Bawipa Bawipa, zungzal nunnak co awk ding caah zeidah ka tuah lai? Thil ṭha zeidah ka tuah lai ti. Cu tikah Jesuh nih zeitindah a si? Thil ṭha cu pakhat te lawng a um ee. Thil ṭha cu pakhat te lawng um. Cucu va zul ko ca ti. Cucu zeidah a si ti. Nawlbia kha va zul ko ti. Nawlbia. Nawlbia cu chim hlah. Kan Khrihfabu chungah hin van tuak a si la keimah keimah he chim chin aw. Khrihfabu nih tlangrian kan ṭuan lai i tiah a ming an chuahmi kan ka kal kho lomi zong keimah zong ka si. Nawlbia chung i a van i ṭialmi cu keimah nakin nan theih deuh. Sihmanhsehlaw khakha cu ka chim duhmi kha a si lo. Cu nawl biazulhnak thawng cun zungzal nunnak hmuh khawh ding a si. A si ahcun tlangval pa nih zeitindah ti? Bawipa Rabbi sia nawlbia cu tling tein ka tuah cang ka tuah cang i ka zulh cang i Nawlbia tinh khawh cu a ol lo. Va fir hlah hei ti bantuk. Na hmurka va sau hlah ti zong khi ai tel ko la ti ka ruat pah. Na hawi he i rem ti zong khi um ko la dah ti khin ka ruat. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cucu a chimmi cu nawlbia hi an zul kho hrimhrim lai lo ti hi fiang tuk in a rak kan hngalhmi si. Nawlbia tangah nun cu zeitluk in dah a har. Sihmanhsehlaw a ti, a ti rihmi cu a si ahcun na tlinh cang va si kaw. Na neihchiah chawva vialte kha va zuar law ti. Sifak kha va phaw, va pe hna law, va ṭhen hna law ti. Cucu tuak hmanh u. Mirum pa nih a neihchiah vialte va zuar dih cikcek i misifak hei pek hna. A van nolh chap rihmi cu zeidah a si ti ahcun ka hnu in hong ka zul law ti. Jesuh hnung zul. Zeitluk in dah a har. Nin nih Jesuh kong kan chim. A cheu nih an duh ve lo. Jesuh cu Pathian a si ee kan ti zongah a si lo ee an ti. Khoika Bible cacang ah dah Jesuh nih keimah hrimhrim hi Pathian ka si tiah ai tinak cacang hong ka sawh an ti cu. A ol ve lomi, a ol ve lomi. Sihmanhsehlaw Pathian cu minung nih hmuh khawh si ti lo caah a bia chungah cun kan hmuh khawhmi si. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Cu Pathian hnung zulh cu Farasi mirumpa tlangval pa nih ai harh taktak ve. Ka zul van ti cang ahcun a hmaichia ko. Jesuh zulh hi hmaichiatnak zong rak si ko rua hi. Jesuh nih hi vawlei ka rat chan cu e ti. Fun tamtu ding le lung dingah ka ra lo e. Vainam i put in tiah a ti. Tuak hmanh u. Ṭhek darh ding in ka ra e ti. Keimah a ka ṭanh lomi cu a ka ṭhektu an si. Uh, keimah a ka ṭanh lomi cu zeitin van ti kha pumkhawmh a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu an si ee ti. Keimah a ka ṭanh lotu cu uh, a rih lo te kha. Keimah a ka ṭanh lotu cu Question. Zeitin eh? Kha a ka raltu an si ti. Jesuh nih na sin le ka sin a rat tikah a hu ṭanhtu dah kan si. Pumkham kan bawmhmi te ahu dah a si. Cucaah cun Pathian dang hi an um lo. Jesuh kan ṭanh le Jesuh thangṭhatnak kan pek i kan caah cun zungzal nunnak kan hmuh nakhnga ding ca si ko. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Ka van i lawmh ning ca. Cucaah cun ka hnu ka zul van ti le cangka cun a hmai chia rup ko. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a van chapmi cu keimah kongah lungawṭawm lo te i a ummi hna cu zeitluk in dah lunglawmh awk an va si. Jesuh kongah lungawṭawmnak pakhat hmanh nei hlah usih ti tuzing caan ah sawm kan duh hna. Jesuh kan zulh le kan zul vevek cang ko, kan biar kan i phoih le kan i phoih vevek cang ko. Zumh awk ding dang pakhat hmanh um lo. Mitcaw nih khua an hmu, an, A thimi a thawhter hna. Cu Pathian hlei in Pathian dang zeidah kan neih? Lungawṭawm um hlah u. Nin ni ah bia YouTube zong a si ah zei paoh bia an chim ah biakinn chung hmanh ah hin Jesuh min ka khan a len lonak a um cang a um cang cu. Bawipa le Pathian ti peng si. Bawi an tam tuk. Pathian de um. Cucaah cun Jesuh lawnglawng hi a kan deuh lo tu kan Pathian a si. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Jesuh hnung kan zulh ko ahcun Jerusalem thar ahcun kan hmuh hrimhrim lai. Cu zumhnak he cun pei nihin ni ah Jesuh nih a chim lengmang cu amah vailam tahnak mah vailam tahnak ai putmi lawnglawng nih kan hnu zul awk ah an i tlak ti. Cucaah cun Jesuh hnung kan zulhnak ah hin vailam kan vailam zeidah a si? Kan vailam zeidah a si? Bible zong hi rel pah lengmang ah hin a sullam hi zeidah an si ti hi hlat lengmang a hau ve cu. Kan vailam tahnak kan vailam hi zeidah an si? Cu vailam tahnak cu kan vailam kan i put ve lawnglawng ahcun Jesuh hnung zul kho kan si. Na thinlung dihlak um ek te khan na Bawipa Jesuh Khrih kha daw ko hmanh. Kan sining hlun kha kaltak in amah Khrih ah lunglawm tein panh ko van panh ko hmanh. Bawipa thlarau le kan thlarau a van i ton ahcun zeizong vialte hi thlarau cun a cawnpiak e a ti. Cucaah cun kan vailam kan i put pah bu hin Jesuh hnungzul hi zul ko hna usih law a kan deuh bal lai lo. Voikhat hi kong te hin van chim ta ka duhmi cu nu nuhmei nu pakhat a um. Ca ka relmi te a si. Hi Bible ca chungah cun ka hmu lo carelmi te ah. Nuhmei nu pakhat um a rum tuk. A rum tuk i cu a rum a rum ko nain Pathian sin i chaw a rak pekmi hi a rak tawm tuk ko rua hi. A rak tawm tuk. A hong thi i vanmi nih khan an kalpi i nuhmei nu cu vawlei na um ko lio ah khan cun na rak rum tuk mu. Na duh paoh na ei, na duh paoh khua na sa kho, ṭaih in he zei he na nei ko nain sihmanhsehlaw an ti i a thlarau cu vanmi nih vancung ah an chawhpi i an kalpi an kalpi a donghnak ahcun inn chia te khi cu ahcun inn chia te kha um ti si. Cu inn chia chung te cun a va lut a va luhpi i nuhmei nu cu hihi na inn a si lai e tiah a ti ti si. Vawlei hmanh i ka um duh lomi vawlei hmanh i hi bantuk hi ka hmuh bal lomi inn ah cun maw ka um lai tiah khan ti ti vancungmi nih cun an lehmi cu vancung khua ah na chawkhonmi a tawm tuk ee an ti. Vawlei i na zun bantuk te hin vancung ah hin na zun ve ko an ti e ti si. Na hmuinu cu ngaihchia tuk i sihmanhsehlaw a tuahsernak nih vawlei ah tlamtlinnak a neih ti lo caah vancung khua ah lungretheihnak a um ti kha ka ca ka rel. Cu ka thinlung ummi cu nan chaw umnak ah hin nan thinlung um lai e tiah a ti bantukin hi kan thinlung taktak i a neitu Jesuh Khrih nih hin nifatin te kan tlinnak siseh kan tlin lonak siseh nifatin te hin lai a kan rel ko i sihmanhsehlaw amah thangṭhat a duhtu kan Pathian kan thangṭhat ko le lung awṭawm lo tein zei bantuk kan ton zongah lung awṭawm lo tein Jesuh Khrih kan panh ko a si si ahcun vancung khua ah Bawipa nih a kan sakpiakmi inn hi inn lianpi si ko lai. Zei ruangah hi vawlei a rat chan hi hi vawlei a rat chan ah hin amah zumtu ding le amah thangṭhat pe pektu dingah amah nih sermi kan si. Cucaah cun Alpha le Omega a hramthawknak le a donghnak a neitu taktak kan Pathian cu Jesuh Khrih hi a si ko ti kha tun caan ah tawite van chim ta ka duhmi si. Kan chim khawh tawkmi cungah a ṭhami um si si ahcun Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.